Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, schlecht erzählt. So, ich als Grumbeerkönig muss natürlich auch e Grumbeerlied singe oder en Witz erzähle. Dürft ihr euch aussuche. Lied oder Witz? Mach de Witz, bitte. Okay, dann mache mer en Witz. Wie bildet sich e Grumbeer weiter? Sie wird zum Monchi. Nee. Uf der Akademie. Ah, den hab ich vorhin auch noch gelesen. Der is schlau, gell? Alter. Ja. Ja, wirklich. Manchmal kommen noch schlaue Witze. Wie wär der jetzt gesunge gewese? Nee, frag net, bitte. Sei so gut. Sei so gut, mein Akku is gleich leer. www.palzrock.de.